Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Alvian Elizabeth Leal i tambe ku Eunice de Palm Duran, ku ta bay papia, nan nan ta forma parti di Fundashon Adra, bon bou di Fundashon Adra Kòrsou, bo tin tambe e proyekto di Share and Care i bo tin e proyekto di Forma. Eunice ta pa e parti di Forma ku ta pa e hóbennan di segun mi diesshete aña bai ariba i Alvien ta esnan di diesdos pa diesshete aña. Ami ta mamanan. Mamanan? Si. Ok, e mamanan. Bon, e mamanan. E mamanan di diesshete aña pa kuarenta. Si. I Alvien ta e hóbennan di 12 pa 17 aña. Bosan ta di un proyekto resien na Sentro di Bario Noord Sapaté, e parti di Sharing Care. Pero promé ku nos yega asina leu, Alvien, por ta bo por konta mi di Fundashon Adra, kuantu tempu e fundashon ta eksistí na Kòrsou i kiko Fundashon Adra ta para p'e? Bon, masha danki na promé lugá pa e invitashon, danki pa Laga nos forma parti di e programa aki ku ta djasabra. Mi tin ku kuminsá promé lugar usted hende ta puntra kiko ta ADRA? Kiko ta ADRA? ADRA ta para pa Agensia Adventista di Desaroyo i Rekursonan di Asistensia. So esei ta importante pa nos para ke tribu dje ke ta trata e parti di asistensia. I na kiko? Na komunidat. ADRA ta e brasa humanitario di Iglesia Adventista. Pues e ora ei tur loke ku nos ta bay papia di dje ta kon nos ta yega na e komunidat. Rònt mundu nos tin Fundashon ADRA ta eksistí, e ta global i manera a indiká ku na Kòrsou tambe tin unu, el a kuminsá òf el a stablesé su mes Legalmente na 2017. Den tempu kaba, ocho aña. Si, korekto. El a stablesé ku lisensia di ADRA internashonal. Pasobra bo mester tin un lisensia pa bo funshoná den e komunidat tambe. So ta algu serio e ta. No ta algu djis ban hasi un prèt un ratu, yuda aki, yuda. No, e ta algu serio. Ta algu serio. Anto ta p'esei bo mester tin lisensia internashonal pa bo por kuadra tambe den tur e programanan ku ta kana internashonalmente. I bo ta pa di e programanan internashonal, e Share and Care ku forma tambe ta parti di programanan internashonal òf ta na Kòrsou so tin e dosnan ei? Den kaso di Share and Care nos tin e proyekto ta tuma lugá na Hulanda tambe, tin un programa di Hulanda, Share and Care Nederland, anto eri nos a tuma esei modifika e un tiki na nos sistema di Kòrsou pa nos nos un tiki mas krioyo anto eri nos por drenta e komunidat mas mihó ori. Pero konta mi un tiki mas di ADRA promé ku nos bai na Share and Care ku forma. Un tiki mas di ADRA, pasobra ta papia e ta e un un e ta e ta e taki eigenlijk adventista pa bosan yega na komunidat. Pero kon asina, den ki forma bosan ta hasi esei? Mi ke menshoná algu mas ke ta un taki adventista, mi tin ku menshoná ku no ta pasobra e ta un taki adventista, ta adventista so ta forma parti di dje. E ta nifiká ku nos ta traha ku e komunidat, ta p'esei bo ta haña ku kisas tin boluntario ku no ta adventista, pasobra nos ta traha ku hopi boluntario. Anto e boluntarionan por ta adventista, por ta protestant, un katóliko, un hende ku ta sinti ke ke duna un un aporte na komunidat, anto e por forma parti di Fundashon ADRA su proyektonan. ADRA ta hasi diferente ayudo òf ta duna diferente ayudo na komunidat, por ehèmpel ora nos ta tin e pandemia di covid, ku tabata duna pakete di kuminda, nos a forma parti huntu ku Rode Kruis, Voedselbank, nos tabata duna un man pa e parti di duna e komunidat e parti di alimento. Alimento, si. Si, tambe nos ta yuda ku e migrantenan, tin diferente proyekto, tin diferente kos ku nos ta hasi pa e migrantenan pa nan por sinti nan involukrá den e komunidat i pa nan por ta trankil tambe, pasobra ora ku nan migra, naturalmente tin kosnan ku Ta kambia, bo situashon ta kambia, enton bo tin ku tene kuenta ku esei tambe i esei algo ta hasi vang nan òf nan nos bisa na hulandes, brasa nan, anto ora nan por fungi tòg den e komunidat i wak ku nos ta sigui yuda nan tambe. Di manera ora ki nos tin e proyekto di forma Forma ku Share and Care. Ku ta proyekto un toke mas diferente. Pero tur ta enfoká riba e komunidat ku nos ta duna asistensia. Awor promé ku nos papia riba esun Share and Care, pasobra Share and Care segun mi a ba splika mi promé ku nos a kuminsá, el a kaba, anto awor ku nos ta bai kuminsá kuné bèk na e próksimo aña eskolar. Korekto. Pasobra e ta un proyekto. Un proyekto, si, korekto. Promé ku nos bai den detayes kiko ta presis, mi sa ku ta pa hóbennan 12 pa 17 aña, laga nos papia un rato ku Eunice de Palm Doran. Eunice, abo ta enkargá ku forma di mamanan hóben 17 pa 40 aña. Korekto, si. Kon bin bosan a bini riba e proyekto aki i kiko bos, kiko kiko ta presis? Ki bosan ta hasi? Si, e proyekto aki ta forma parti di e, nan nos bisa, e proyektonan Uniformá mas grandi di Samen Families Versterken, dus ta un proyekto ku Samenwerkende Fondsen a inisiá, dus fortalesiendo famianan huntu kaminda e ta trata diferente área di e famia. Anto e mama ta kurason di e famia. Nos sa ku e tata ta e kabes di e kas, pero e mama ta kurason di e famia. Anto nos sa ku hopi mama ta pasa den Hopi kos, anto hopi situashonnan, anto e mamanan tin mester di steun. Anto nos ta operando awoki den e bario di di Bonam i bisendario pasobra den e área ei for di e buurtprofiel a sali na kla ku hopi kas Na kabes di un mama, un mama soltero. Anto e foi dje nan a sali e idea di ban traha un proyekto kaminda nos ta fortalesé e famianan huntu pero nos ta focus riba e mama, sea ku e ta soltero, e ta kasá òf e ta in between òf e ta hóben anto ainda e no tin nan nos bisa e no a kasa ainda por ehèmpel, nos ta form'é pa asina e por tin un famia fuerte anto un futuro felis. Dus einan idea a sali anto. El a brei uit pasobra naturalmente nos ta purba reach e e mamanan den e area di Bonam, Brievengat, Jongbloed y bisendario, pero naturalmente nos haña reaccion di henter Kòrsou y nos ta acepta mamanan tambe entre diesshete pa cuarenta aña cu ta biba otro partenan di Kòrsou tambe. Si. Y e proyecto aki a cuminsa cuanto tempo? El a cuminsa awoki na maart. Luna di maart. Resien? Anto, sí, resien. Awor ku nos ta bezig ku e promé grupo di mamanan. Anto, kada trayekto ta dura seis luna. Dus nos ta bezig ku e promé trayekto di seis luna, pero ya na yüni nos tin nos di dos grupo kaba ku ta bai kuminsá. Un grupo di mama ta bolbe kuminsá ku un trayekto di seis luna mas. Anto, e intenshon ta pa e proyekto kontinuá pa tres aña, kaminda ku nos ta haña diferente mama ta pasa dor di e trayekto di formashon i coaching pa asina nan ta mas stabil den futuro. I kuantu kuantu mama nos ta papia di dje den e proye e prome parti, esun e parti ku a kuminsá? Sí, kada grupo tin binti mama, pasobra nos ta bai dip den nan nan nos bisa nan trayekto di formashon. Di un banda bo ta haña ku nos ta duna workshop un bia pa siman, nan ta haña workshop di diferente área. Anto di un otro banda nos tin un trayekto di coaching kaminda nan ta sinta individual ku nan coach, ku ta sea un sikólogo òf un trahadó sosial, i nan ta ban papia di loke nan tin mester pa nan por logra. Sea ta challenges nan òf plan ku nan ke traha pa futuro òf kosnan ku nan ke bespreek, kosnan ku ta tene nan atras òf juist kosnan ku nan ke siña pa nan por ta mas mas mihó den edukashon di nan yu, den nan matrimonio, pero den nan bida profeshonal anto nan mes tambe. Dus tin dos trayekto ta kana huntu, anto for di esaki tambe bo ta mira ku den e grupo nos ta forma un support group kaminda un mama ta sostené otro. Dus ta p'esei nos ta tene nan grupo relativamente chikitu pa nos por bai mas dip den e formashon di e mama. I bosan ta, ora bosan tin e parti di formashon bosan ta den bo nan? Sí, sí, nos ta na un bia pa siman den Sentro di Bario Bonam. Tur djarason, e grupo unu ta djarason seis or pa nuebe or, anto e grupo dos ta bay bira djaluna seis or pa nuebe or. Anto e nanan e mamanan ta bini, anto kada luna nos ta trata un topiko sentral, anto ku kada siman tin diferente topiko ku ta koppel bek na e topiko ei. Anto den e seis lunanan ei bo ta bay haña diferente area ku Nos ta konsiderá importante pa e mama ta un mama fuerte, stabil, anto kompleto. Awor, si bo wak e ora e tópikonan ku bosan a ta trata, kua ta esun ku bosan ta sinti ku a haña mas interes, ku bosan ta sinti e ta mas challenging? Kua ta e tópiko ku a hala mas atenshon? Bo sa, nos tin diferente tópiko. Mi ta menshoná tópikonan, anto nos ta bai un tiki dip den esei. Nos tin tópiko, nos a kuminsá ku mi mes, kaminda nos ta papia di e hende mes, su salú mental, su salú emoshonal, su salú korporal mes tambe. Bo sa, tur loke ta emoshonal, dus tur loke ta ami, planning, tur eseinan. Nos ta papia di mi famia, dus nos ta papia di e hende den relashon ku su famia, kon e ta eduká su yu, Kon pa e tin un matrimonio felis, dus tur loke ta famia, budgetering, tur eseinan pa e hogar ta stabil. Nos tin un luna tambe ku nos ta papia di mi abilidat. Kaminda nos ta ban diskubrí abilidatnan nobo, pero desaroyá tambe abilidat ku e hende tin kaba, ku por ta nunka e no a durf, bo sa, pa pone eseinan den práktika, pero nos ta ban trainen riba e área ei tambe. Anto nos tin mi salú tambe. Mi talento. Dus asina kada luna nos tin un tópiko, nos tin e tópiko tambe di mi sèn, kaminda nos ta ban den dip den e parti di ok kon ta generá mas entrada, pero tambe kon ta manehá e montante ku bo tin pa bo por logra mas. Dus un tiki nos bisa edukashon finansiero tambe ku ta hopi hopi importante pa un mama, pa bo sa kon pa manehá tur e gastunan, kosto di bida a subi, tur kos ta bira karu, pero pa bo ta Nan nos bisa sabí ku bo sen. Sí. O bosan tin un grupo di 20 hende, mi sa ku bosan pa bisa bosan no ke p'e grupo ta grandi, modo ku bo sa bo por meskos bo tin un klas mas tiki mucha mas bo por ta bo sa mas efektivo bo por ta bezig. Sí. No tin bosan ta sinti tòg e interes pa tin mas hende den pa pa partisipá? Sí, klaro. Despues ora nos a inisiá e proyekto nos a bai diferente medio di komunikashon. Nos a kuminsá reach out na e mamanan den e área ei, pero tambe via di skolnan, diferente instansianan nos haña hopi interes. Ta p'esei awor ku nos tin dos grupo ya kaba kla kaba fin kuminsamentu, pero e intenshon ta si pa nos sigui. Pero nos ta mantené chikitu pa grupo pasobra nos sa ku por bai mas dip den e kombersashonnan, foral e parti di coaching. Paso ya kaba nos tin dos coach pa kada grupo, ke men kada coach ta haña dies dies mama pa e por papia kuné bai dip, dus ori nos no por hasié per grup hopi grandi, pero si nos ta nos ta nos intenshon ta pa hasi diferente trayekto, dus durante di e tres añanan ei 20, 20, 20, bo ta tòg yega na un grupo mas grandi di mama, anto nos a konta ku no solamente e mama bo ta reach, pero na momento ku e mama sa kon e por deal, bo ta alkansá tambe e tata, bo ta alkansá e yu tambe. Tur ta benefisiá di e proyekto aki i ku e mama ta bon formá, bo ta mir'é tambe den e komunidat bèk. I ora bo yega, nos yega tres aña, bo sa ta bai evaluá i ora i wak, oke, nos tin ku sigui òf ki kiko e tres aña ta nifiká? Sí, bo sa tur esei ta dependé di finansiamentu. Naturalmente ta un proyekto hopi grandi i e proyekto ta kompletamente gratis, dus tantu material, konsumo, tur kos ta gratis pa e mamanan. Anto naturalmente bo tin mester di finansiamentu pa esei. Anto nos ta hopi gradisido ku nos tin Oranje Fonds. Samenwerkende fondsen i kinderpostzegels ku a ègt kere den e proyekto aki i ta sostené e proyekto aki pa asina nos por hasié realidat. Dus tanten nos haña e finansiamentu Por sigui. nos ke sigui. Anto ya kaba nos tin diferente bario ku a bisa, nos tin por ehèmpel Banda Bou ku a bisa hey what about nos, boso a pone algu na Banda Bou, nos ta organisá algu. Dus tin hopi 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 interes i hopi nesesidat di esaki tambe. Anto e, bon, mi deseo ta souso pa e kontinuá. Mi deseo sigur ta pa e Ban kontinuá. spera, pasobra e ta, e ta trahando ku ku mamanan diesshete pa kuarenta aña, ta ta mamanan hóben, i manera bo bo mester bisa na kuminsamentu den bo nama sali na kla ku tin hopi kas ku na kabes tin un un hende muhé, un mama, ke men e ta un nesesidat. Sigur, sigur. Nesesidat. Bo laga nos ban papia di share and care alvien. Abo tin esnan un tiki mas dolor di kabes. No, nunka mi tin dolor di kabes. Ok, ok. Ora nos komprondé e hobennan, bo ta mira ku no Ok, ok. Kontemi, kontami un tiki di e proyekto Share and Care. Bon, Share and Care ta un proyekto ku nos a dediká spesialmente pa e hobennan. Manera e nos a bisa, tin diferente tipo di hogar. Anto den nos kaso e hobennan di diesdos pa diesshete aña den e bario atrobe di Noord Zapater i bisindario a sali na kla ku tin hoben ku tin sierto nesesidat. Anto eri nos a bai spesialmente pa nos wak e nesesidat ku e hoben tin. E nesesidat di siña tokante di arte, su talentonan, relashon sosial, algu di deporte, kon pa biba mas salú, diferente kosnan ku nan por siña pa sobrevivi pero tambe pa nan tin un mihó futuro. Ok. I e proyekto aki den bario di Noord Sapaté, bosan ta un bia pa siman tambe einan òf kon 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 e ta? Ok, ta splika un tiki tokante di e proyekto, manera Eunice a indiká, e proyekto aki tambe tabata gratis. Pues nos tin supsidio, nos ta gradisí Kansfondsen, Samenwerkende Fondsen, ADRA Hulanda, pero tambe ADRA Kòrsou, pasobra tur aña, na fin di aña, Iglesia Adventista ta, pa medio di ADRA ta hasi un rekolekshon kaminda komunidat mes ta duna bèk. Anto e riku esei ku komunidat ta duna nos a sigui hasi proyektonan aki. Anto esei ta un parti ku nos a haña di tur e diferente organisashonnan. Enton nos tambe ta haña supsidio eri ku nos por sigui duna na e proyekto. Tur djarason nos tabata den bario di dos or pa seis or. Tur djarason? Tur djarason. Durante kon kon un temporada kon largu? E ta seis luna. Seis luna. E proyekto riba su mes ta un aña. Kiko e ta nifiká? E promé tanda ta e preparashon. Despues ta bin e tanda di seis luna ku ta ègt intensivo ku e hobennan den bario, forma, etsetera. Anto despues tin e tanda ku bo ta bai evaluá pa bo drenta den e siguiente aña. E ora ei bo por bolbe kuminsá ku e proyekto pa e hobennan. Ke awor ke bosan a kaba i awor ke nos ta wara próksimo skol aña eskolar bo bosan kuminsá bai. Anto tras di kortina nos ta preparando si. Ok, klaro mester, si. E supsidionan ku nos tin ku aña bo tin ku evaluá kon a bai, kiko a bai, ku por hasi un tiki diferente anto riba bo por bolbe sigui e ori ku e proyekto pa e siguiente aña. I kuantu hoben a partisipá den e proyekto? Den nos kaso e tabata entre diesinku pa diesshete, dikon mi ta bisa entre? Pasobra ta tin momento ku no tur hoben ta bin tur siman. Nos ta tin base si ku e hobennan ta bin tur siman, pero tin di nan ta e ta fluktua un tiki pa siman. I kiko ta e nesesidat number un, esun mas haltu ku bosan a sinti si ku e hobennan ku bosan kier a bai profundo den dje? Si, e nesesidat di balor propio. Nos a nos a mira ku hopi di e hobennan mester di un boost, un refuerso pa nan balor propio, pa nan por sinti nan mes balorá, pa nan sa ken nan ta. Anto esei tambe nos a para riba dje ku pa nan sa ku nan ta úniko. Stima bo mes, bo ta úniko, bo tin talento, bo tin balor, bo bo ta nesesario riba e mundu ki ta p'esei bo tin. Anto esei nos a hasi, trata nan laga nan mira esaki i duna nan e tools pa nan por en bèrdat ora ku nan sali for di e trayekto aki ta un hóben pará riba su pia ku e sa su balor. I no ta un hóben den problema òf e hóbennan problemátiko ta esnan ku tin ku bin e proyekto aki. No, e ta habrí pa tur e hóbennan ku tin nesesidat pa nan por hasi algu na nan mes, pa nan por traha riba nan mes. Naturalmente bo ta haña ku den bario tin hóben ku tin un nesesidat adishonal pa atenshon, por ehèmpel, tin hóben ku Nan hogar por haña sierto tools kaba pero bo mester di un bus. Pasobra mi tin di indiká ku ora promé ku nos kuminsá ku e trayekto nos a hasi un intake i nos ta gradisí tambe e Bachelor of Social Work di Universidat di Kòrsou. Nan a aportá tremendamente ku nos, yuda nos pa ku e parti bai den bario pasobra nan konosé e hogarnan ku tin hóben ku tin nesesidat, anto e nan a guia nos na e kasnan spesífiko ku tin hóben ku lo por partisipá di esaki, anto basá riba esei nos a sigui amplia bai skolnan serka di bario, organisashonnan ku ta traha ku hóben ku nan por yuda nos pa nos por yega na nan. Pues asina nos a traha tòg ku por haña hóben ku no nesesariamente pasobra un hóben a hañ'é den un problema e tin ku kore bin e proyekto, no. Nos ta traha ku tur hóben ku tin E nesesidat di traha riba nan mes. I e próksimo aña eskolar bosan ta den nos Chapaté mes? E intenshon ta pa nos por sigui riba amplia riba henter e isla. Nos a kuminsá ku Bosan por bai diferente bario. Eksaktamente. Pasobra nos a kuminsá ku nos Chapaté, pero tin hopi bario manera Eunice a indiká. Bo tin por ehèmpel banda bo, bo tin otro barionan serka i banda. Pasobra mi tin indiká nos no na haña hopi di nos Chapaté so. Nos haña asta hoben di Tony Kunchi ku mi tiki mas Tiki mas, si. Si. E hobennan di bario mes, e bunita tabata ku nan ta kana bin. Nan ta kana bin, nan tin ora nan ta sinta warda. Nan ta ègt sinta warda, nan bin trempan sinta warda. Anto nan ta tin ègt e nesesidat, bo ta mira ku nan mes ta buska mas hoben di bario, anto tiki tiki el a sigui krese ku nos a haña hoben di bario. Pero ta tin hoben pafó di bario tambe ku a bin I e mayornan ta realmente interesá pa e hóbennan por asistí na esaki. Ta un trabou basta interesante, tantu Sharon Kerr ku ku Forma ta hasiendo. Bosan tin sufisiente coach keseinan pa guia e proyektonan? Den e kaso aki, manera di Eunice, komo ku e ta un grupo chikitu, e ora ei bo mester di hopi hende, pero E hendenan konsistente si pa nan por sigui duna e formashon. Pasobra komo ku e ta un trayekto di coaching, bo no por keda kambia kambia kada bes. No tur siman bo bin ku un coach nobo. Bo mester forma un un stabilidat einan, un base, pasobra bo tin ku traha riba konfiansa pa ku e persona. So ora bo ta coach un hende, e mester sintié kómodo ku bo tambe. Enton eri pa bo por a yega na e komodidat ei, e mester a kustumbrá ku e hende. I nos ta gradisí atrobe, pasobra mi ta. Realmente mi tin ku gradisí tur hende ku a yuda nos. Mi tin ku indiká ku Eunice mes tabata un di nos fasilitadónan. Pasobra nos a tin coach, meskos ku Eunice, coach, i nos a tin fasilitadó ku tur siman ta bin trese un tópiko. Anto Eunice mes tabata unu ku a duna na e hóbennan, anto bo ta mira e E kambio den e hóbennan ora ku nan haña un hende ku nan a kana kuné, el a forma nan. Den kaso di Eunice el a bin kasi henter un luna ku e hóbennan. Si mi por menshoná e tópiko la. Sí, nèt mi ta puntra, sí. El a yuda nan ku e parti di presentashon. Un simpel kon bo ta presentá dilanti. Anto e hóbennan a brasa e tópiko asina tantu, nan a gust'é, pasobra bo no ta papia solamente kon bo ta yega para einan. E ta trata bo bo konfiansa ku bo tin, kon bo ta presentá bo mes, kiko bo ta papia, kon bo, mi tin ku wak masha bon kon mi ta usa e man, pasobra kai si nan lo wak e bia mi ta bisa, Tanchi bo usa e man hopi. Anto Si, usa e man ménos. Usa ménos, usa e man ménos, para stret, usa bo bos, wak bo. Pues e hóbennan a ègt gusta esei. Banda di esei nos a tin jefrou tambe di arte. Nos a traha riba e konsistensia tur luna jefrou ta bin duna nan arte. Nan a gosa un bòl. Nan ta tin tambe un dòkter ku a bini pa e parti di salú. Huntu ku e salú e ta papia ku nan tokante di skeiru bo djente, baña bon, limpia bo kurpa, limpia kamber etsetera. I nan a trata e parti tambe di ehersisio ku nan. Ègt tur luna nos a tin ehersisio I e parti di arte pa nan tin tiki ku nan man i moveshon, so nos a mira ku nan tin mester di esei. Anto banda di esei ora bo ta laga un hende bin ku un topiko tòg ku ta trata e parti kognitivo òf e parti di formashon. Si. Bosan ta papia i mi ta ripara ku bosan ta gosa kiko bosan ta hasiendo, ke men bosan ta bosan ta biba loke ku bosan ta hasiendo ku tantu e e mamanan di diesshete pa kuarenta aña komo e hoben di diesdos pa diesshete aña òf òf mi ta kiboká? Si, si, si. Esaki Pa ami mes, hopi hende bisa no, mane na inicio e grupo mas farfelo, no. Tin bia nos ta pensa kico nos por bay duna e hobennan, pero nos no ta realisa ki nos ta haña di nan. Paso, m'a ripara tambe e inocencia di e hobennan. So laga nos ta sincero, nan ta inocente, anto tin caminda cu ainda nan ta mucha. Bo ta papia cu nan, papia hopi si, pero nan mester bisa, nos ta gusta pa tanchi papia cu nos. Paso e ta yuda nan tambe paso bo ta formando nan, bo ta hinca den nan, pero realmente bo ta haña bek. Anto e brio cu bo ta mira di nan. Atrobe mi ta bai na esun e e parti cu Eunice a yuda nos cu e parti presentacion, tin un di e hobennan a keda te na final, ora mi a bolbe puntra, Kiko bo ta bai kuné for di e proyekto? E parti di presentashon. Pa mi por presentá mi mes mihó. Anto bo siña nan ku satisfashon pasobra bo ta bisa di detayenan chikitu. Anto e esei bo ta. Pero importante no, presentashon ta presentashon ta sòru pa e promé impreshon. Korekto, si. Kòrda bo e promé impreshon ta hopi importante pa nos tur, mucha hende krai nos tur. E promé impreshon bo no tin di dos chèns pa e promé impreshon. Men automaticamente e bo por tin cu siña parti di ta bon pa hink'é den nos hobennan no. Sigur, sigur. Nan mester sa di Sí, no dje. solamente na skol bo ta usa esaki, pero tambe ora bo ta buska un trabou, por ehèmpel, tambe bo tin ku presentá bo mes. Dus, òf despues ora bo tin un trabou bo tin ku presentá algu na direksi. Dus, semper lo bo e parti di presentashon i komunikashon ta keda hopi importante pa e hobennan. Anto naturalmente ami komo fasilitador mi ta haña hopi great di tende kon kiko la nifiká pa pa e hobennan aki i ku bo sa nan a ègt kuele anto el a el a nifiká algu ku nan a desaroyá den e parti aki tambe si. Awor kon por bin den kontakto ku Fundashon Adra pa tantu e proyekto di Share and Care komo Forma? Ok, nos tin un Adra Desk, nos tene, e number di telefòn ta 670 6363, esei ta e number di telefòn di Adra, pero nos ta riba social media tambe. Ok. Nos ta riba Instagram, nos tin un website i tambe nos tin Facebook ku ehendenan por aserká keda al tanto di tur loke ta sosodé pa loke ta trata Adra. Bo sa mester hopi tempu den e tipo di proyektonan aki? Ami ta bas relativamente nobo. Aña pasá tabata pa mi un switch di karera. Esei tabata pa mi, anto mi a bisa mi ta bai dedica pasobra mi a traha sigur shete aña den kantor. Anto di profeshon mi ta un docente, pero mi a traha den kantor tambe. Anto e mi di no, mi ta bai un tiki mas aktivo, e parti pasivo bai un tiki mas aktivo, drenta den e komunidat ta mas hands on. Anto realmente esaki tabata un bon pa ami, pasobra mi a siña hopi di esaki. No solamente ku ami a duna hopi, pero mi a siña hopi, anto mi ta gradesido, inmensamente gradesido pa esaki. Anto Eunice. Sí, ami tambe ta nobo, esaki ta mi prome proyekto ku mi ta koordiná pa ADRA, e parti di Forma Kòrsou, pero mi a bin via di e Komo fasilitador i nan e oportunidat ta bini pa mi por tin mi mes proyekto. Anto komo profeshon ami ta entrepreneur, dus mi ta duna diferente workshop tantu na mucha, hoben i tambe den kompanianan di parti komunikashon, merkadeo i diferente otro topiko pa desaroyo. Dus e ta sluit aan hopi bon ku loke ami ta gusta. Anto esaki ta un di e proyektonan ku mi ta hasiendo. Si, si, si. No ta interesante papia ku boso Fundashon Adra a hala mi atenshon. Tantu proyekto Share and Care komo Forma. mama i bosan ta ya hasiendo un proyekto hopi, ke men bosan bosan a touch un pida hopi importante den nos komunidat, ku ta tantu e hoben di diesdos pa diesshete aña komo e mama hoben ku semper bai mester di guia. Tabata un plaser papia ku bosan, por ta bosan ta tin algu ultimo ku bosan kier a bisa? Bon, mi ke invitá tur mama ku tin gana di forma parti di Forma Kòrsou, nos proyekto. Nos ta bai kuminsá un grupo nobo na yüni, dus si bo ta interesá pa partisipá den esaki, bo por tuma kontakto dirèkt ku mi na sinku dos kuater, kuater seis ocho shete pa asina bo por inskribí bo mes pa kuminsá na luna di yüni, pa asina bo tambe forma un mihó futuro. I Alviel? Sí, di parti di Adra mes, Nos ke invita boso pa keda den kontakto ku nos atraves di nos paginanan di social media, pero tambe hasi nos un yamada si bo ke hasi un donashon, si bo ke aporta, pasobra si tambe nos tin mester hendenan ku ke aporta bek na komunidat. No solamente di forma, no solamente di share and care, pero generalmente ku nos sa tin mas proyekto pa komunidat, nos semper bai nos ser di hende ku tin amor pa bo sirbi komunidat. Sí, amor, mester di amor pa duna amor bek. Así mes. Alvien danki, Eunice danki y sigur danki na nos hendenan na cas pa sigui otro programa interesante. Awor ke nos ta bai un tiki mas profundo den Fundacion Adra, tanto e proyecto Share and Care como e proyecto Forma. Danki y te otro siman.